Halo teman-teman, balik lagi bersama aku. Di video kali ini kita bakal melanjutin event ini. Event mana. Ini nih ya. Ini dia eventnya. Ayo kita selesaikan. Langsung aja ke inti videonya. Let's go. Jangan. Nah, tapi tidak enak sekali kalau karakter gini. Lebih baik karakternya. Berarti ini gak usah dibikin partinya ya. Berarti apa saja. Mas, nah ini ya. Nah, mulai kita hilangkan Colombina. Nggak ada hydro lagi ya? Sedikit explore. Colombina. Aduh. Entah kenapa aku gila sama Colombina. Ideka. Kita bakal nyelesain event ini dulu lah ya. Ini Primonya lumayan banget ini. Warak banget ini event. Oh iya. Setiap kali di video aksaku akan ada suara. Gila. Wah, enak banget. Ini kita disuruh apa sih? Membawa 5 makhluk berbahaya berkualitas hijau. Bawa keluar rotai. Skip, malas. Suara udah aman kan ya? Suara udah aman kan ya? Suara udah aman kan lah ya? Ada bentar guys. Aduh bentar. Aduh bentar. Sakit banget. Aduh bentar. Aduh. Oke. Sakit banget kram. Tiba-tiba banget kram. Berkualitas hijau. Apakah ini warna aduh biru.
langsung meninggal. Tapi yang berkualitas biru out. Bisa nggak? Bisa. Ini kali ya? Biru. Mana ya guys? Sabar, nggak ada berkualitas merah kan? Jadi area yang ditentukan. Oh ya, kepiting. Kabur dik. Biasa bikin trauma ya. Ini udah pernah kan bener. Aku butuh hewan berkualitas hijau. Kepiting. Kita korban. Tuh, 2, 3, 4. Tuh 2, 3, 4, 5. Nah, ini bayar 1. Aku butuh yang hijau loh. Oke, level 5. Duh, 2 biji gini lagi. Sialan. Tuh 2, 3, 4. Aduh, kurang titik ini. Sabar. Ada lagi itu tuh. Enggak, bukan. Ini kepiting. Ini no worth it. Oke, let's go. Pulang. Kita ada 3 misi. Oke, aman. Pulang. Aku na primo. Goodbye. Seteguk kemenangan. Hampir jatuh. Bentar. Pergi.
Yang penting misi aja lah. Kalau lawan itu nggak pernah menang, aneh ya. Main pula segala. Udah, gimana? Semua damage. Boleh nih. Butuh material gitu. Aku butuh ini. Kumpulkan 15 jenis barang koleksi dalam 10 jenis makhluk berbahaya dalam. Selesaikan misi X. Misi utama 9. Tingkatkan level Elite Strike 3. Elite Strike, mana Elite Strike? Oh ini. Oke. Lacak. Dapat dilacak dengan membuka menu quest. Belajar dalam wilayah sesuai. Bakal panjang sini. Durability plus 1 poin. Kagak, nggak mau. Misi X tuh apa ya, misi X? Oh ini paling ya ini. Misi 9. Ayolah, aku mau primo. Berhubungan dengan lautnya aku udah lumayan malas ini. Gini kah? Mana ya? Tapi aku butuh kepiting. I see 5 peti. Itu tuh. Nggak peduli aku.
Oh, orangnya cuma satu sekarang. Oh, diperkuat. Wah, hampir. Wah, hampir. Oke, sabar, fokus. Aku udah mau dengan kalian. Kan ikat berguna. Oh, heal. Hidup. Hop. Good night. Wow. Very delicious. Satu. Really? Sabar. Aku butuh pengaturan ini. Oh, ini korban ini. Udah 4 soalnya nih. Kita putuskan saja. Oke, sama ini. Kedua ini. Tiga ini. Nggak bisa ya. Oh, ini bisa nih. Nah, bisa. Gampang game MZ. Wah, aku butuh healing potion. Gak dapet lagi kah? Butuh 5 nih. Oh, ini tuh. Nah. Oke. Siap. Oke, udah selesai. Asset banget. Potnya melontar. Oke. Nah, udah. Misinya mana? Aku butuh nyelesain misi. Oh, 3.000. 1.800. Kasih wajar lah, susah itu. 2 ikan lagi. Aduh. Geng. Aduh, gak. Aku butuh ikan paus ini. Di mana? Singguin. Namanya singguin ya? Kalian lagi tuh.
坂警察隊員のうちその子たちをアクアリウムに送ってどうして気性が荒々しい仲間にお魚たち確かにいい考えだな。じゃあ気性の荒いお魚udah gitu dong, ngomong doang. Ini sih apa ini? Boleh. Aduh, ini apa nih? Ini materialnya dapat dari mana? Buka quest. How to get itu penting. How to get. Nah, kita masalah lapangan nggak usah dulu ya. Kita film dulu aja nih. Oh, kita ke Sandron. Kita pakai anggun banget nih orang lagi kalau lagi nih. Sandron. Kok nggak ngomong? Kalian sudah datang. Kalau begitu kita berangkat sekarang. Safir yang lainnya sudah menunggu mau syuting di sini. Sudah dapat lokasi rumahmu. Persempit lokasi. Kita hanya perlu ambil sampel dari. Kalau begitu ayo kita mulai. Ada berenang ya? Lupa lagi. Berenang. Rumah Sandron tuh emang di bawah laut ya? Tapi kan dia robot. Kelihatan banget kayaknya ya. Oh iya. Makin cepat bisa diperbaiki makin baik. Kita harus kejar. Kita mau selesai. Mau ketemu dengan awak kapal lagi, Dek. Aku marah. Bisa kau. さて、あとはせっかくだからあなたたちがこの船のアクアリウムをどんな風に飾り付けているのか見せて。少しずつ Ternyata bagus juga. Dimulai. Mereka yang telah tiada. What? Ini apa sih? Ada yang merah-merah gitu nggak enak banget ngeliatnya. Aku mau ini. Oh ya guys, bentar guys, tunggu sebentar ya. Ini sambil lihat wajah kamu. Oh gila, dengan sabitnya di belakang, dengan pitanya yang sangat wow banget. Tapi mau kebul aja. Maafkan aku kalau Mina. Aku udah bermaksud seperti itu. Nggak ada apa-apa. Oh men, matanya.
Oh man, matanya. Ini sangat wow sekali. Oh ya, bentar ya.お月見しない？私のロッキングチェアを使っていいよ。月に行って月からテイワットを眺めるのもいいかも。Oh, sepertinya kolam binatang lagi. Bobo ya. Tapi nama kelincinya siapa guys? Aku nggak tahu nama kelincinya. Dulu kali. Wait, bentar guys. Kalian mau denger juga nggak suaranya? Baiklah. Oke, lanjut. Ke bawah akuarium. Tuh, oh lewat situ. Saya nggak lupa. Cantik banget. Gila. Beautiful. なかなかそこ Semua の何 ikan 匹かは私たちが初めて水 pertama 中に kali 入った waktu 時に撮った menyamka 気に ya. 入った Wah, tumben bersuara. まあま Ya あ、ね、 lumayan. 普通よ。さっきの言い方はどう考えても気に入ってた。あなたたちはそんなに気に入っているの？ Kamu bangga banget ya 達成 kalian 感 mau. があるから？それにすっごく綺麗だからな。すぐに消えてしまうのに。 Tapi kamu tahu kan kalau semua ini bakal hilang. あなたたち知らないの？フォンティナリア祭が終わったらこの船はまたメロピデ要塞に戻ること。知ってはいるけど。だからどれだけ綺麗に飾り付けたところでフォンティナリア祭が終われば Begitu 全てなくなってしまうの semua よ。 akan hilang begitu saja. Tidak maksimal. Waktu kita punya kesempatan justru lebih sayang lagi で kan. も結局は失うことになるのよ。どうして Akan わざ hilang わざ労 suatu 力 hari をか nanti. けようとする Untuk の？ apa repot-repot sekarang? 家庭で得たものは残るよ。 Karena kamu tetap Sono bisa kekecewaan menyimpan itu hal-hal yang かけ kamu がえない dapat ものだ。 yang dapat di sepanjang jalan. Dan itu adalah sesuatu yang tidak bisa でも digantikan. それじゃあ失った時
余計に悲しくならないかしら。そう言われると、でもオイラたちはその過程で手にした楽しいを、それに Tambah lagi この semua 綺麗な景色は永遠に収められ、それらを思い出すとき、あ waktu なた dengar たち lagi の心に hanya kenangan indah yang akan terlintas di pikiran. 家庭の楽しい一面を見る。旅人？君たちもう帰ってきたの？何かまずいことでも起きたの？ Kau 私たちを見た bilang 途端慌て seperti ちゃっ itu て。 soal itu kabar 君 buruk. たちどこから帰ってきたの？甲板の方で見かけなかったけどってそんな早いじゃない。早くギオタンさんが隠れるのを手伝って。もうすぐ撮影チームの人。この時間なら帰っているはず。ちょっとしたトラブルがあって遅れちゃったの。戻ってくる前に知らせようと思って。とにかく早く船長室にも。やっと上でのシーンが終わったね。潮風のせいで機材が折れちゃったのをどうするか。もう間に合わないみたい Ya terlambat. です。仕方ない。君たちはここで一体どこへか。あそこに箱があるぞ。はあ？どうして私が。 Apa? 次のシーンもお化粧する？ Emilio. Satu lagi siapa ya? Yang Geo itu lupa tiba-tiba. Navia. 見せて。ちょっと Ada 直す。 sedikit perbaikan. 二人とも戻ってきたの？今日は用事があるから休むとか言ってなかったか。おいらたち用事が順調に進んだから早めに戻ってきたんだ。途中でちょっとしたトラブルがあって Sama ね。 ketemu masalah yang hambat. 僕たちだけじゃなくてシャルロットの撮影チームも影響を受けて。へえ、いろんな意味で。じゃあオイラたちも手伝うぜ。早く終われば。ありがとう。まずはシャルロットたちの撮影チームに撮らせてあげよう。確かフリーな監督、本当にいいっていいって。撮影チーム同士困った時、さあ皆さん急いで写真と。 Sandron di mana ya Sandron? Yosh, 配置について。 3, 2, 1. それがこの物語の結末よ。 Ada cerita ini. サンジェルの公爵は去り際にもう取り返しがつかないと言っていました。 Bawa segala. Segala apa? Mana segala sudah tidak bisa diselamatkan. このセリフ聞き覚え Tunggu が。 dari novel yang これ私が数比配列を研究。やはり彼は機械に関しては biasanya 天 dia 才だ hanya ったの。 sekolah di bidang mekanik で dan そ hal れ以外 lainnya のことに dia 関 hanya して orang は。 biasa. Tahan Sandron. 今雑音が入ったような。 Nah dia aja baru kurus. 私が共犯者であるかのような言い方はやめてください。 Ih, sumpah, screenshot. Tak peduli screenshot. 強く戦いでちょうだい。そんなに頑丈な箱じゃないのよ。 Ah. ずっと言ってき Aduh, たでしょ。 makanya aku selalu bilang 黒 jangan く terlalu は馬 percaya しなが pada に信用しすぎてはいけない。 mekanisme roda gigi. 人とは Mesin 知らない。 tidak punya hati seperti manusia. Oh man, sakit hati sih. Sandron kan 心？ hati そう gitu. 人々はそれを Yang ada di 魂や dalam 自由 diri 意志など seseorang. と呼ぶ Hal ini juga disebut sebagai jiwa atau kadang disamakan dengan kehendak bebas. それは人の核であり Kalau bisa 唯一無二であること menganggapnya の sebagai 証明 mimpi だ dari seseorang. しかし誰もが普 Hal 通 yang membuat mereka Kecuali unik, namun魂pada yang umumnya lain, Dok. orang-orang tidak percaya kalau mesin mampu memiliki jiwa. あなたは私の感情モジュールがか。それは感情とはまた少し違う Memang, tapi itu tidak sepenuhnya sama dengan hati. 心を持 Apa ってい kamu ると merasa 思 aku う。 juga punya hati?
Waduh, kenapa ini? Kenapa Sandron? Kenapa? Tidak merasa kamu. Aku tidak merasa kamu punya 君に hati. それがあるのは知 Aku ってい tahu る。 kamu だ punya. が問題は Tanyanya, Kimi Jishin apa wa kamu tahu bentuk kono hati di kokoro dalam no- dirimu sendiri? 全然わかっていませんね。腹立たしいよね。どうして私が箱に閉じ込められてこんな目に遭わなきゃいけないのよ。 Lucu banget. Ini Sandron lucu, ini Sandron lucu. Bentar. Screenshot. 結局のところ Pada akhirnya jam 時計の berdetak 針は melewati 静謐なる tahun 歳月とともに tahun 進 yang み tenang. 魚は澄み切 Ikan-ikan った yang 原 berenang 水の中を di 泳ぎ mata air 回 yang jernih. どれほど壮大な夢も等し Seagung く apapun sebuah mimpi, 正しく ia akan Kotoba memudar mana? seperti ini. 静かな Sunyi 幕を閉じ tanpa ていく kata hening. 長いシーンだったね。どうだった？こ Hmm. れでもう一回やり直すなんて言ったらこの箱をひっくり返してやるわよ。 Hehehe. Screenshot ini juga lucu nih. Tutup kota ini dan bakal terbang. ちょっと音の調子が悪かった気がしますが、みんなの演技は良かった。やっと Itu berarti この箱から出られるわ。やっと僕たちの出番だ。はカメラマン、僕たちの写真機を配置しておくれ。 untuk adegan berikutnya. ヒロインが異国のアクアリウムに来て友達と過ごしたかつての時間を思い出すというシーンだ。照明、少し雰囲気を調整して。交代の隙にサンドローネを Aduh, Paimon kira ada jeda biar Sandro bisa kabur. Sekarang gimana dong? Sepertinya dia harus tetap di situ dulu sementara. 頑張ってね。私たちは次の現場に向かうね。 Jangan bilang Sandro ngira udah selesai. Habis itu dia buka kotak. よし。周りのスタッフは静かにしてくれ。 Kita akan segera mulai. 撮影。コロンビーナさん、 Kalau 彼 Mina, 女が好きそうな menurutku 魚。 dia pasti akan suka ikan ini. 回して。このまま始めよう。魚の群れについていって餌を Tidak 探す mencari こと makan も bersama yang 他の lain 魚を食べることもな atau く、 memangsa saudara-saudaranya た yang だ lebih 静 kecil. かに Sebaiknya 花園みたいなサンゴの中でじっとし dibuai て keindahan karang yang 海面の雷や seolah 嵐も badai yang mengamuk 自 di 分には atas 関 sana 係ないみた sama い。 sekali tidak berarti. Wah, kata-katanya. Sandron kena mental kan それ Sandron. でも Namun pada akhirnya 結局は嵐の前に立っ di た。 hadapan badai だ itu. から私、 Jadi あの物語 menurutku は違 ceritanya う kurang と思 tepat. う。彼女も私たちと同じ Dia 心があ dia っ tidak た。 berbeda dari kita. Dia juga punya hati. コロンビーナ。 Colombina. Hah? Aduh, bersuara pula Sandron. Aduh. Dia tahu ya. Iya. あれ、どうしたんだ？ Dia lagi ngapain? カット。コロンビーナ、どうした？ Hah? Lah, bukan. なんでもない。 Hanya lo aja. 少し休むかい？今日は確かにたくさん撮ったからね。今のシーンはとても自然だった。そのまま使えるよ。 Kita bisa langsung pakai, tidak あ perlu り diam がとう lagi. フリーな監督。 Tapi aku masih bisa Untung melanjutkan. Kamu ingin? Kalau begitu, mari kita ambil beberapa それ rekam なら B-roll. 雰囲気のある風景カットをいくつか撮ってから屋外シーンに移 Kita 動しよう bisa か。 lanjut ke adegan di luar ruang berikutnya.
今度こそ本当に息が詰まるわね。サドロネ、大丈夫か？平気よ。 Aku baik-baik saja さ kok. て、検査結果を見に行きましょう。やっと家に戻れるわ。 Lah bukan di situ ya. Sudah waktunya aku pulang ke rumah. Kenapa? Colombina nggak boleh tahu Sandron masih hidup kah? Kenapa? Colombina nggak boleh tahu kah? Oh, beautiful, amazing. Rasanya sangat wow, meh. Enggak, kita bisa teleport lah. Jauh banget ternyata. Udah dalam air. Harus dalam air. Malas. Aduh bener-bener, aduh. Gila enak banget ini. Elegan. Yahoo. Kita pakai virus aja sedikit. Di mana? Rumah Sandron di sini. Di sini rumah Sandron. 着いたわ。こ Sudah の sampai, 辺りね。 seharusnya ada di ちょ sekitar っと sini. どいてちょうだい。防 Aku 水 buka mekanisme kedap airnya. そんな装置まであるのか？ Mekanisme kedap 当 apa? 時、アランはフォンテーヌの水位が上昇するというのをとっく Alay に予想 juga していたのよ。 sudah lebih dulu Luna dan memprediksi Nadia bahwa ya. permukaan air fonten akan ア naik. ランは専門である機械の原理を利用し、私はそんなの必要ない。今の状況を見るに、これもきっと。 Soal ini. よし、邪魔な土砂はすべて片付いてたね。一つ目のゲートの装置を起動すれば、中央の何もない部屋に水が注がれるわ。 Buka pintu. その後、今度は2つ目のゲートの前にある排水の装置を起動してちょうだい。そうすれば、ここは再び空っぽになる。 Nggak mau Colombina. Tidak. Sabar. Itu biar kayak di atasnya gitu loh. Ada ini kah? Kayaknya nggak ada deh. Udah. Main aja. Enggak.
Ini rumah Sandron. ここに住んでいた頃は Waktu 私が masih di 鉢植 sini えや aku 花 lah yang 々の mengurus 手入れを buah して tanaman い di たわ ladang. こん Nggak なに nyangka 時間が経ったの sudah に selama ini. 天気のいい日はアランの車椅子をしながらプロニアと3人でお散歩したものだわ Terus ngajak 考 pulang. えてみると当時はまともに動けたのは私だけだったのね平穏だけど Menyenangkan, Yukai bisa kan? dibilang begitu. Kuda Monoton kasih tapi hidup hangat, kata seolah hidup di dunia tanpa waktu. もちろんそれは一方的な思い込 Cuma みす hanya ぎ di ないん belakang だけれど kematian. Tetap menunggu 死は等しく kita semua di ujung jalan. さあいつまで Kata-katanya も nusuk 外に banget 外に emang. ないで中に入っ Masuk. Masuk, masuk. Ternyata tempat 私 ini が離れた masih 時と sama. 全く同じね Oh ya, Sandron, 何かしら buku catatan milikmu どうしてあなたたちが ada deh. Alicia yang アル ngasih ベ ke ル kalian ギー ya. が渡したのね中身は全部見たのかしら Tepatnya di meja itu. どうせ読んでしまったのならそのまま代わりに持っていてちょうだい Aku bakal 記録 pakai. しさて私はアランの言っていた遺産を探すか Aku mau ら cari hadiah yang 物 dibilang. を取るときは気をつけることね Hati-hati kalau mau ambil 触ら sesuatu. ないでって意味じ Bukan ゃない berarti よ aku larang kalian memegang. 不用 Tapi 意に hidup 触れ ini て udah 倒 berbau したら banget. 誇りで Jangan keselak saja. こ Nggak ういう mungkin tubuh 茶葉 dia seperti mainan matematika. あら私が子供の頃というのは誕生して数ヶ月間のことよ Bulan setelah aku 最初はアラン diciptakan. と遊んでいたのだけれど私は覚えが良くて Tapi aku cepat だんだん belajar 彼 dan は私 lama-lama に勝てなくなっていったの nggak よ bisa ngalahin aku だ lagi. からその後はずっとプロニアと遊んでいたわ 見るからにオイラ Kayaknya ini bukan permainan Paimon banget. 論理や数学に関するゲームばかりね懐かしいわねそうねこれにしましょう左側にある大きさ必ず小さい歯車が上に来るようにしてね Oke. Hah? Oh, I see, I see. Oh. Wah, ahli banget emang dalam MTK. Sabar. Sabar, wait.
Sama aja. Oke, gampang. なんてか多く使ってしまったみたいね。 Aku juga gitu 私が waktu 初め pertama て kali 遊んだ main. 時もどうこの遊び気に入ってくれた。 そうよあなたはこういうものが得意みたい Kayak ね。 kamu cukup 今度 jago. また他のも試してみましょう。 Teka-teki MTK yang mana? これ Berapa kan? そうね。アランの晩年の走行か落書きといったところかしら。あとは重要じゃない手紙ね。ここを離れるときに片付ける Jadi の aku が biarkan saja. Aduh, bentar. Lihat gambar apa? Sebuah gambar lama yang sudah pudar. この写真の人。ん？ああ、アランとルネが、晩年、アランはよく静かに暖炉の前に座って、時々、友人が一番助けを必要としている。 Siapa? Paimon. Menurutmu siapa Paimon? Wait. Apa nih? これはアランの作業台よ。後に私の作業台にな Meja った kerjaannya. プロニアも、そして私も。このアランがまだベッドから降りて歩けた Kalian 頃 yang は masih ここで機械のことをたくさん教えてくれたわ。私はあそこに座って静かに話を聞きなが dan ら、 bertanya その sekali-sekali. 後彼が起き上がれなくなってか Setelah ら dia は merakit dan Watashi ga tidak Polomia bisa bangun lagi, chousen suru tempat basho ini ni jadi natta no. tempatku modifikasi Polomia. この家にはお前の思い出がいっぱい詰まってるんだな。生活感があってすごく暖かいぞ。これで誰も住んでいない状態なん Kamu だ harus から lihat waktu 暖炉 tempat に火 ini を入 masih れ tinggal て di コー dulu. ヒーでも入れれば本当の幸せ。 Itu でも baru namanya あなたた menikmati ちは hidup. 知らないでしょうけど、 Tahu nggak dulunya di もと sini も ada とこの家に piano. は機械のピアノ。 Piano? アランが弾いているところはあまり見たことがないわ。教えてくれたこともなかったし、多分あの頃にはもう。でも私は自分ですぐ Tapi に aku 覚え sendiri た。 cepat belajar. 音楽と数学は通 Musik じ dan ている。 matematika itu nyambung. 音楽理論はすなわち数 Selama 学理論 kamu よ。 ngerti polanya. 私、アランがコレクションしていたクラシック音楽が好きなの。楽譜の中の和音と戒律は Seperti まる teka-teki でい ini. くつもの数学のクイズ Sangat みたい menarik. で Aku と bahkan ても bisa 面白いの bikin よ。作曲だってできるんだから。 komposisi sendiri loh. でもその後、 Tapi アラン lama-lama の体調 kondisi は lain sudah 音 terlalu 楽に parah さえ sampai 神経 suara を刺激 musik される pun ほど悪化して bisa い mengganggu た。 sarafnya. Jadi aku Dakar. singkirkan saja pianonya. Oh, あの頃はこんなものは dulu 物 aku 干し竿 kira と同じで、 piano itu どの sama 家 kayak にも一台 jemuran. 置いているものだと思っていた Tiap わ。 rumah pasti punya. でも Ternyata setelah 外に keluar, 出てから気 aku づいた。 baru sadar まともなピアノなんて saya ほとん cari どないってね。 piano adalah yang bagus. こんな話はもうやめましょう。さ Sudah あ、 deh, 遺産は奥の部屋にあるはずよ。 hadiah dari lain di ruangan itu. Ya bukalah. Buka pintu. Hadiahnya apa ya?
箱の裏に peta ini 隠しスペースがあるみたいね。 tema 機械と歯車の連動構造も防犯のためかしら。 apa buat mencegah curian. あなたならきっと多分 Kayaknya harusnya Kau begini. ya, Lalu teh. begini. Apakah bisa? やっぱりね。え、ただの箱？ Ada sebuah 開け kotak. てみないの？ Apa isi kotaknya? 持ってみると結構重いわ Cuman ね。 berat nyata. 彼は一体一通の手紙と雑貨の山？どれも重要なものじゃなさそうだけど。 Beberapa. 見つけたわ。 Ada punya harusnya di sini. 多次元立体数式コアよ。 Inti アランは algoritma. これを使って私とプロンニアにしか解読でき、私はこれと手紙の解析をするわ。あなたたちは箱の中を漁って役に立つものを見つけたら教えてちょう Udah だ ada い。 barang-barang di sini. あれ、ここにも写真があるぞ。 Oh itu Sandron. これは誕生したばかりの君が鉢植えをいじっている時の姿だ。 Kamu telah sangat mencegah 本当 ini. にあの花が気に入ったようだ。この時の前、すごく楽しそうだな。今の雰囲気が。何それ、どういう意味 Sundere よ。 ini loh, udah senang-senang aja. ちょっとな。っていうか、なんかお前、誰に書いそれは私をイラつかせることが多すぎるからよ。まるで私が理不尽みたいに言わないでちょうだ。はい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 。なんだこれ。 Katanya surat yang dirobek dari suatu tempat. Hari ini aku berhasil memecahkan teka-teki MTK. Diari dia. 決めた。これからは自分のことをこう呼ぶことにする。万物の断りを解説する。 Aduh, ketahuan. プリンセスと。 Haha. これお前が書いたのか？ Lalu kenapa bisa sampai di sini? この人君はどうやら Sepertinya kamu 少 tidak し menyukai 前に catatan 自 ini. 分で書いたこ Karena の aku ノ menemukan ー di トの tempat ページ sampah. の内容 Maaf, が気に入ら tapi ない aku よう tidak だ rela ね。 membuangkannya. Ya, Sundere ini. 出るなよ。誰にだってこういう年頃何言ってるの？私が書いたんじゃないわよ。私誰が書いたかなんて知らないわ。プロにやが書いたって言ってるでしょ。 Hehehe. Hahaha. Screenshot. Worth it. たまに来るわね。もうあなたたち箱は放っておいて。僕の可愛いクロックワークプリンセス。これ以上一言でも喋ってみなさい。 Aduh. この手紙を読んでいる。 Baca 君 ini. はもう僕が残した遺産を受け取っているはずだ。 Aku hanya berharap 僕が kamu の遺 tidak 品を menemukan 整理し semua ている ini 時に saat うっ bebas かり dari これを barangku. 見つけて君に願いを尋ねた時 Aku の pernah ことを bertanya, 覚 apakah えている ada だろう sesuatu か。 yang kamu inginkan? 今の君な Apakah ら kamu masih ingat? Aku あの時と penasaran は違 apakah う waktu 答えいずれにせよ君のため bagaimanapun にもう一つ aku の贈り punya 物 hadiah を lain, 残して yaitu おい sebuah た。 formula yang bisa membuatmu bertemu Kimi dengan Jishino anomali Kokoronya di dalam dirimu. エラーと向き合うこと Kamu を masih 勘 memanggilnya dengan な nama ぜこれを残したのか Mengapa ku beri その hadiah 質 ini 問に答えるに untuk は memahaminya? 僕 Bukan の aku 魂に対する sekali 考え方 lagi に触れないわけにはいかない。 berfilosofi tentang jiwa. Aku 最後 ingin まで kamu 根 untuk 気よ tetap く読んで bersamaku くれることを hingga 願 akhir. うよ。 Tapi aku Mochiro, tahu kamu 君なら pasti 心 akan 配ないだ melakukannya. ろうが Kamu selalu begitu dari 僕 dulu. は
Percaya bahwa seseorang seharusnya lahir 2 kali dalam hidupnya. Pertama, ada kelahiran yang memberi kita kehidupan. Yang kedua adalah kelahiran jiwa. Ini soal mengubah kehidupan yang diberikan kepada kita menjadi kehidupan yang kita pilih sendiri. Dan untuk melakukan itu, kita harus melihat di dalam diri kita yang harus membuat pilihan untuk menentukan makna hidup kita. Alih-alih membiarkan harus kehidupan ini membawa kita begitu saja. Inilah progres mengenai jiwa yang ada di dalam diri. Kamu adalah mahakarya yang paling kubanggakan. Aku pernah mengatakan padamu, tapi bagiku kamu bukan seperti ciptaan atau mesin. Bagiku kamu seperti yang lainnya. Kamu memiliki hati. Sebenarnya ada teori menganggap bahwa otak manusia tidak lebih dari sebuah mesin. Dan pikiran adalah hasil komputasinya. Jadi kamu mengerti, mungkin kita tidak terlalu berbeda. Mekanisme dalam diri hanya jauh lebih canggih dari punya kamu. Wow, banyak juga suratnya, tapi gak apa-apa. Aku baca gak apa-apa. Worth it. Bagaimanapun cara kita memandangnya, hati manusia adalah sesuatu yang kompleks. Sebuah tempat di mana logika dan akal bertabrakan dengan emosional kita. Kapasitas komputasionalmu membuatmu memiliki kesadaran dan bisa mengembangkan penalaran logis. Namun itu juga memberikan sesuatu yang mungkin tampak bertentangan, yaitu perasaan dan logika seringkali bertentangan. Kena banget. Dan berbagai pertahanan itu bisa menumpuk seiring waktu. Itulah asal-usul dari apa yang kamu sebut sebagai anomali dalam diri. Seperti yang aku pernah kamu katakan padaku, kamu selalu tahu apa yang kamu inginkan, tapi kamu tidak pernah menginginkan sesuatu yang secara spesifik. Seperti seseorang yang buta dapat merasakan ketika bagian dari jiwanya terasa sakit tanpa perlu melihat bentuknya. Begitulah hubunganmu dengan jiwa. Jadi aku meninggalkan ini untukmu, sebuah rumus yang bisa membuatmu melihat bentuk jiwamu. Sebab jika kamu menginginkan melindungi hatimu, kamu harus terlebih dahulu mampu mengenalnya dalam dirimu sendiri. Wow. Tentu saja, terserah kamu mau digunakan atau tidak. Kamu bebas melakukan apa yang kamu inginkan. Dari dulu pun begitu. Wow. Tapi entah melalui formula apa, cara lain, aku percaya kamu akan memahami hatimu suatu hari nanti. Kamu selalu bekerja lebih cepat, dan kamulah orang yang paling cerdas yang pernah aku kenal. Kau lihat saja. Kena itu marionette. さて、この数式の原理も理解したわ。 pergi dari sini. 外で使うわ。もう使うって決めたのか？当たり前でしょ。 Kenapa tidak? 私はそもそも Menyelesaikan コアの anomali 中 dalam の diri. エラーを解決するために来たのよ。 Ada alasan utama aku datang. Butuh 必要 bantuan? ないわ。これはでも、あなたたちも一緒に見る。私が解決すべきエラ Aku ーは sudah 何 tahu なのか anomali yang perlu aku 分かってい bereskan. るわ。 Seperti アラ kata の lain, 言っている通り、 dia それ adalah は私 gabungan が dari 積み上げて semua きた momen 過去。 di mana 矛盾 algoritma の集 logika 合 aku くらい。 berbenturan 論理ア dengan ルゴリズム perasaanku. に抑圧されて。じゃあ解決っていうのは Secara 文 harfiah 字通 atau りに意味よ。 pokoknya dibereskan. Tapi kalau kami masih masuk, bukankah itu berarti
pikirkan terdalam も dalam し rahasiamu. 本当にアランの言っていた通りな Kalau ら yang pernah dikatain Arai 私 itu は benar, 間もなく maka aku akan 人生 segera の terlahir 2度目の kembali. 誕生を迎えようとしているの。 Itulah kesempatan kalian あなたたち memastikannya. はそれにあなたたちはもう私の日記まで全部読んだんでしょ。今さら追い払おうとしても Kayaknya sudah terlambat. しつこいよね。 Aku harus mengulang berapa kali あ sih? なたたちを仲間だと思っている。いいってば。そういうわざとら Apakah selesai misinya? Apakah selesai misinya? Sandron. Udah selesai nih kalau. Nah, sempurna, Woi, yang bener, woi. Dia mau bakar suratnya? Enggak. Hampir aja. 数秘配列で簡単な術式を構築して私が見 Nah, 感覚を共有する秘術魔法や秘術も機械の数理と同じ無駄話はここまでなるべく静かにしていな tapi さい jangan ada あ komentar なたた dari ちを penonton 誘って ya. おいてなんだけど Komentar? Apa maksudmu? Inti dari Sandron itu adalah hati dia. Walaupun bukan bentuk hati. Dia tuh benar-benar manusia. Tapi versi sendiri doang. Wait, apa nih? Oh man. Alam bawah sadarnya. 私の心の中いやおそらくアランのあの三 Mungkin 式で hanya 構築 hasil され dari た formulasi. エラーを閉ざされた空間がやっと来たわね Kamu datang juga. 過去のいいえ私こそが Tadi あな kamu た bisa の言うエ menyebut ラ nama Malik. ーよ Nah inilah あなたの論理 dia. 演算と相 Ini 反する ketika 産物 emosional bertentangan dengan akal 座って sehat. 話しましょう Oh man. Sandron. Hehe, C3. Oh man. Bentar guys. Tunggu bentar. Yuk kembali lagi. Sandron akan berbicara dengan dirinya kah? Bersama anomali. Wow, epic. これでよし。はじめまして。僕の声は聞こえるかい。僕の名前は Oh, アラン・リオタだ。 pantes. Si Lali manggilnya Guillotin.
懐かしいでしょ。かつてここで過ごした時間。はい、プレゼント。本？ノート？は日記のように使ってほしい。いろいろ書きの。必要ないわ。時間の無駄よ。 aku melihat 私はすべて確かにその通りだが、自分なりに大事だと思ったことを選んで記録してみ。重要事項の分類 jadi 作業 kamu しろって ingin こ aku と？ melakukan operasi とりあえずはそう理解してくれても構わない。でも juga 記録する過程というのは地中で植物の成長する方向を導くように、僕たちは記録を通じて魂に成長、忘却と保存の中で僕たちは自分がどのような人間になるのかを決める。 siapa 理解できない。 aku tidak や mengerti はり納得できないわ。日記なんて私には、私たちはここで生ま di れ、 sinilah kita ここで dilahirkan 生活している。 di sinilah kehidupan kita 昼間 dimulai は鉢植えや庭の手入れをし、午後は簡単に部屋を片付けて本を読ん。あ alain どうしたんだい？ら、何を飲んでるの？ kamu minum apa コーヒ kopi ーだよ。これは iya kopi 仕 nih 事の効率を上げてくれるんだ。 ah 飲んでみたいわ。 aku yang じゃ mencoba あ飲んでごらん。苦い。 kamu tidak tahu kopi itu enak cok なぜ私に味覚と嗅覚、 kenapa 触 kamu 覚の機能 disengku をつけた dengan の？ berbagai indera rasa pencium sobat ini alain ya namanya alain gue susah banget lagi namanya どうしてだ gue ろう lotin ね。 gue lotin でも pinter banget 当 coba 時はつけ bisa るべき bikin だと manusia 思ったんだ。 untuk dilakukan さまざまな感覚を使って aku berharap さまざまな楽しみ方ができる君だけの人生を sendiri 謳歌してほしかった suatu の hari かもし nanti れないね。 aku dan bahwa kamu berhak merasakan semua yang ditawarkan di そ kehidupan う。 oh やっぱりすごく苦いけど、香りは悪くないわね。 ih rasakan pelan-pelan aroma rasa tekstur baru akan bilang ini enak sekali gila そのまま永遠 aku に kira hari 平穏な時間がありえないことだと分かってい kamu た。 tahu itu tidak そう mungkin ね。ただ、あんなに早く終わるなんて思っていなかった。どこにでもある悲しい出来事だわ。本当にそうかしら。いいえ、 ya あなたはきっと itu pasti sebuah それ pola が bukan begitu hah meja makan wah ini serius ini アラがコーヒーを飲んでいるのを見て、 saya 私 memegang は waktu 真似をした。 salah satu そし kebiasaannya て kita そのうち pelajaran お茶会を開く習慣 kecintaan が terhadap 身につ kopi けた。 kita bakal mulai mengadakan 滑 pesta teh 稽だと思わない？機械が人間のように生活するなんて。ええ。でも私はそうするのが好きなの。そう。私たちは kita こう memang する sudah の。 terbiasa seperti itu lalu apa salahnya 確かに集まるのにいい感じの場所だね。誰か説明してくれる？ saya masih なん banyak で orang 招 yang 待して datang もい ke ない sini のに、お茶会に来るやつがどんどん。 ada yang mau dijelaskan コロンビーノがカピターノを案内しているのを見かけ、面白い組み合わせだと。アルベッキーノに直接会って aku 話さない hanya といけない bertanya 用事 pada があるから Kolomina di mana aku コ bisa ロンビーノ menemukan の場 orang 所を聞い Cina たらここを ada 覗いてみる urusan と yang 言 ingin われた。 aku bicarakan dengannya dan Kolomina menyarankan untuk mencari 俺 di も sini カルカリアもお前の茶会だとは知らなかった。プライベートな時間を邪魔してしまったんだ。今さら邪魔者が数人増えたところで変わらないわ。せっかく来たんだからお茶くらい飲んできなさい。 Lebih deh. Karena kalian sudah di sini minum teh dulu sebelum pergi ほら、遠慮することないって感謝する。 tuh Sandron 今日は何か不吉だったかしら？
ずいぶんと賑や Ternyata かな ini ね jadi acara yang cukup meriah. ちょうどお茶会の後君を訪ねようと Aku 思って baru saja mau pergi 邪 mencari. 魔をしてすまない。茶会で例の Ini 件を para apa sih? Aku lupa lagi. 安心してくれ。 Kenef ya, bukan deketnya. 仕事の話は後にしよう。 Duh, lupa lagi sebutannya aku sumpah. What? Tiba-tiba lupa. さすが会長ね礼儀を知らないどこかの第11人 Seseorang とは yang telah 大違 menduduki いよ posisi ke-11. Masih dia tahu sopan santun mungkin bisa お banget. いおい突っかかるなよ。それとも今日ここで第あんたの分際でやるなら外でやってきてちょうだい。カップ以外のものを片付けるのは勘弁よ。 Lagi makan dia. さっぱりわからないわ。静か Bagaimana な午後 sore の hari 茶会を ini 楽しみたかったはず dan なの tenang に bisa belum menjadi pertemuan seramai ini. また一人と仕掛けてくるんだから。そして一人また一人と私から離れていった。Nah, その通りよ。本当に cukup menyebalkan ya. Sandron kehilangan ファデューで Fatu, iya. キーの Dari semua hariku bersama Fatui, saat-saat yang aku habiskan dengan kamu, hanya dan rasa itu paling menyenangkan. さようならサンドローネ。行かないで Jangan コ pergi ロンビー ke Kolombina. ナ。なぜあの時そう言わなかったのかしらね。 Kita tidak bilang 口 begitu. にしていれば Mungkin 物語 saja の akhir 結 cerita 末 akan は berbeda. いいえどちらにせよコロンビーナは来れなかったわ。 Tetap tinggal. あの時の彼女にと Tidak ada っ masa て depan 残る untuknya こ di とは sini. 消える Dia ことを hanya 意 akan 味していた menang んだも begitu の。 saja. そうね。あなたの言う通りよ。 Rasa itu だから alasan あなた kau は私 menyebutku を anomali. エランと呼ぶのかもしれないわね。 Mata yang sebelah kiri tuh enggak, orang yang sebelah kiri matanya lebih wow gitu daripada anomali. あなたが論理的に理性的に何かを決断するた Membuat めに keputusan ada suara di dalam 私は hatimu 心の yaitu 中で suaraku 叫びを上げて untuk menentangkan あな sebuah たを裏切 logika yang なぜ akal 彼女を sehat. 引き止めなかったの。 Berarti ini hatinya Sandron 掴 ya. むためにあがくのが嫌だった。不公平よね。私たちが大 Berarti 切にしている Sandron も tuh の akal は sehat, いつも一つ anomali tuh また一つと hatinya jadi 私たちか selalu ら離れてい bertentangan っ ya. てしまう。 Berarti dia punya I have two side. Oh man, sangat kompleks sekali ini Genshin Impact. 5 star. それなのにあなたはいつも私の声を胸の奥に押し込めて Ini di mana? Di Mars aja. What the heck di Mars? Komina bukannya bulan ya? Kan ini di 最後に bukan di Fontaine ya? Bukan itu di あら Fontaine. もう一つの Dan 差で sekarang あり bahkan Pulau Mia separuh dari かつての彼 hadiah 女 lain で anggota terakhir keluarga kita yang あ tersisa の子もいなくなってしまったのね。 sudah tidak bersama kita lagi. 修復しようとはしてみたわ。でも Tapi アランの seperti 言う yang 通り selalu あ dikatakan, れは唯一無 Pulau 二 Mia itu で tidak ada コピ dua, ーできないものだっ tidak た。 ada yang bisa menciptakan ulang apa ya. 私たちと過去をつなげ Apa るも kamu の tidak が merasa 少 koneksi しずつ kita 消 dengan え masa lalu 残された perlahan もの memudar が sedikit demi 少しず sedikit つ去っていく。 soal kamu hal-hal yang masih begitu. 確かにそうかもしれないわね。 Kurasa kamu でも benar, 人生とは tapi 喪失と別れの連続よ。 tidak bisa menjalani hidup tanpa harus sama-sama こ tinggal. の世界での Dan 関わり meskipun 方を kita 学ぶ。 mengalami kehilangan, そして関わっていく selalu 中で ada 必ず hal-hal baru yang bisa kita dapatkan. それも論理と理性による決断。あなたはどう思うの？
時々思うわ。 rasanya 世界は semakin 私 aku が peduli 大切 pada にしている sesuatu ものほど semakin より cepat 早く奪い去ろうとするのかもって。 oh men 滑 aku 稽 dengar な begitu 思考 bodoh ね。 tapi で aku も これ tidak は bisa 今まで berbuat の人生 apa-apa の itu 感想 yang よ。 terus menerus diberikan い kehidupan つかは kepadaku 失うものを手に入れようとあがくくらい untuk な aku ら berjuang demi sesuatu 最初から何もない方がマシよ。それかいっそのこと全部そういえば星のくさびを手に入れたでしょ。 tapi begitulah isi 私の暗い願いを聞いて生まれた産物だったりして違うと思うわ。 aku rasa bukan begitu そうね、違うでしょうね。 apa yang diingini こ seseorang れが animalis 私の偽りのない感想よ。ほら、目的を果たしな silakan さ apa い。 saja apa yang 今回わざわざこん yang なとこ memang ろに ingin 来た kamu のも lakukan 私 kamu と datang いう ke sini エ untuk ラーを切り membalaskan 捨てる。 kembalinya kan そうよ。どうするつもり？今までと同じように私をここに幽閉し続け、それともアルゴリズムのエラーを解決するように私を消去するのかしら。もう私は aku tidak peduli 二度と失 aku う苦 hanya しみ ingin を味わい merasakan たく sakitnya ない。 pulang さあ、好きにしなさい。心の kita bunuh Alain enggak kita bunuh enggak dong oh cutscene diam dipecahin oh aduh 分かってる。分かってたわ。 oh man 私たちは一つなんだもの。 oh man 5 star selalu aja 5 star mulu Genshin apa selalu sih aku kasih 5 star ya karena bagus tadi karena bagus ting大丈夫よ。 aku baik-baik saja 泣きたかったら泣いても entah いいんだ kenapa ぞ。 guys entah kenapa aku ngeliatnya tuh sama kayak Thorfinn yang bisa melawan egonya はあ？冗談でし aku ょ。 ngeliatnya kayak そ Thorfinn こま aja で gitu 弱くないから。 Thorfinn versi cewek gitu 私の心の中にある感情を、私の感情モジュールは完璧に近いわ。アランにもそう言われてた。それでも私は中にいた彼女、そうかもしれないわ。 mungkin 船の上に作った kalau dipikir-pikir itu アクアリウム domain と。 seperti akuarium di kamu ええ、これ Dulu まで aku 私 melihat は sekilas いつ dan か langsung 私 tahu の bahwa 元 itu を adalah 離れる sesuatu yang と思う pasti ものにはその結果水槽の魚たちは一匹また一匹と私の元から離れていってそんな言い方するなよ。今そうね、あなたたちが飾り付けた水槽を kasih pada 美しいと思ってしまったわ。 harus kuakui あ hasilnya なたの cantik 言う通り追い seperti 求める katamu 過程は kita 必 bisa ず menyimpan hal 何かを残 yang して bisa kita dapatkan sepanjang それ perjalanan は唯一無二で dan かけ kita がえのない adalah sesuatu yang 私たちが tidak 心 bisa に記録しておきたいと思えるような karena ことだっただ kita
Milih untuk menyimpannya dalam hati. でももっと重要なのは私はすでに一度死んだのだから、このそうそう、さっきお Tadi 前 kamu というか心のはあそんなことホイホイ教えるわけないでしょ。自分の中の感情を受け入れたからとい sudah って menerima diriku 何でも dengan かんでも他人に話すほど感情的に動く人間になったわけ。 Oh, ya, sama sekali seperti masih sama seperti Sandron biasanya. そうね。 Ada そろそ alasan. ろ第一歩を踏み出すべきかしら。まずはこのボロボロの水槽を船に戻るわよ。あの大 Aduh. I have no enemies. Oh man. I have no enemies. Aduh, sumpah kata-kata Thor selalu aja kena gitu. Sumpah kena, selalu kena. Dikit lagi selesai nih. Langsung ke deck kapal nggak bisa? Nah, bisa. Langsung ke deck kapal. Aduh. Setelah menontonnya harus ada seruputan. きっと果樹園の果物たちが喜んでる。 Gila, aduh. Selalu 5 star, entah kenapa selalu 5 star. Selalu 5 star. Cerita Genshin selalu 5 star. 行き場のない魂。そう、おそらくそれがあなたがエクレシス歌劇場の近くでよく眠れない原因よ。ルキナの泉はフォンテーヌの水脈が合流する場所だから。ちょっと待って。もし本当に魂とかのせいなら具合が悪くな Tapi るだけで済む seharusnya わけないでしょ。 aku juga bisa mendengar suara あ mereka. なたほどの能力があればそうかも Aku しれない yakin わね。 seseorang dengan でもおそらく bakatmu あい pernah つらは bisa. もう完全な Masalahnya 魂じゃ adalah ないの。 jiwa-jiwa ini sudah tidak lagi utuh. そいつらがどうしてこうなったのか話してたけど、切り離魂の切り離し、 Ini disebut 水星十字結社のルネの技術。簡単に言えばフォンテーヌ滅亡の運命を知った。ただ saya 残念な jawab ことに tentang 当時の彼の師匠水星十字のもう一人のメンバーであるジェイコブは、つまり dengan berjiwa mereka. ルネが無事目覚めた後も Keduanya melanjutkan 彼らは penelitian 世界を mereka 救うべく研究を dan 続けてい semua たわ。 jiwa yang terbelah 切り離された menyatu. 魂はみんなルネ旅人たちがフォンテーヌを救って Setelah kamu menyelamatkan フォンテーヌ人を本当の人に変え membawa た orang-orang 後、 Fontaine menjadi そ manusia の asli, 魂は地脈に jiwa-jiwa 帰って ini きたの。 kembali ke けれ lei ど lain. ルネが目覚めるの地脈にも運 Kalau 命にも mereka 認められ berada ない di なん luar て、 batas dunia ini, 世界から外れちゃった存 pantas 在っ saja て aku ことな tidak のね。 bisa merasakan keberadaan mereka. え Karena え、 mereka air. そしておそらく長い本質的に変化したのはごく最近のはず Tapi よ。 baru saja terjadi. でなければ最高審判官がとっくに察知しているはずだ。あるいはもう察知しているのかも。それならいっそヌビネットと協力してやめておいた方がいいわ。 Belum saatnya. まだスネー時内に生きていることを知らせてないとはいえ、私はまだファイそもそも私はこの問題を簡単に解決できる自信がある。とりあえず今はストラルにこの手柄の収 Nona 容 Citlali の untuk 位置を務め menghubungkan てもらい lokasi たいわ。 monster ini. 余裕のよっちゃよ。そういうことは受付嬢の仕事よりも100でも、魂のことは Bagaimana どうする rencanamu つもり untuk なの？ menyelesaikan masalah jiwa ini? 複雑な事情がとにかく私に任せなさい。 Percaya saja padaku. すでに解決 Aku 策 sudah は punya 用意で solusi き yang た。 tepat. それならとりあえずでも Kenapa tiba-tiba tertarik 問題を解決してやろうと思 bantuin い立った Fontaine, の？ Sandron? お Kamu 前 nggak レベ pernah ルに kenal ルネたちと
確かにこの件は私には関係ないと思っているし、 Kamu 推 benar. 薦十字の連中ともお近づきになりたいとは思っていないわ。 Aku tidak akan mendekati aduh nama sobat lagi atau gak ngerti anggotanya. アランが晩年、親友が助けを必要としていた時に、助けに行けなかったことを後悔しているって言って、それから当時は機械の創造に Ia 没 juga 頭する selalu あま selalu り、 kepada マリアン Meriam. のこともあまり気にかけてあげられなかった Terlalu と larut dalam penelitian 後悔して mekanisme いた。 sampai tidak bisa melawannya dengan だか baik. ら、もしアランがまだ生きていたら友人同士なんだから、 Cuma sejati 恨み kita も後 seharusnya 悔も menyimpan 残さない atau のが一番 meninggalkan でしょ。 penyesalan. とにかく、私、 Hah? やっぱりお前、うるさいよな。今までと何に Tuh も変 dua わらなか sendiri っ ini た loh. まずは過去の汚れを削ぎ落とすことから始めないとでしょ。 Kenapa tiba-tiba ngomong soal akuarium? さっきまでどこに行ってて。それじゃあシトラリ、頼んだのよ。 Mhm. おう、了解。おばあちゃん頑張れ。 Hehehe. ちょっと、今すぐホテルドゥボールで飲むからつべこが言わないの。全部君のせいなんだから。ギオタンさん、場所のことは明日の朝一で返事するから、今はちょっと飲ま Apa せて。 belum? 飲まないとやってられる。ええ、好きにして。ほら、とっとと歩きなさい。 Aduh. はっきりするまで Aduh. 返しな。 Aduh aja masalahnya. Let's go selesai. Let's go selesai. Yang paling epic sih misinya sih. Oke. Ini udah udah durasinya udah 1 jam 30 menitan. Nah, mungkin aku bakal nyelesain yang kata lapangan ini sendiri tan off record lah ya, karena ini terlalu membosankan. Nah, untuk ini nanti aku bakal rekam lagi. Ini ketiga. Ini pasti ini sih pastinya kayak entahlah, aku juga nggak mau tahu juga. Waduh, bisa lihat lagi nggak sih? お父 Sumpah. さんとお母さんがこう Pengen lihat lagi. Pengen lihat scene-scene gitu. 探してても Bukan. Kalau nggak salah katanya bisa ngeliat cuplikan ulang guys. Tapi di mana ya? Peristiwa terkini kah? Nah ini. Nggak skip. Oke, karena durasinya udah panjang. Oke guys, terima kasih sudah menonton. See you next time. Enjoy the next video. Dadah semua, goodbye.